collection's still there because I just got them. Anyways, good morning. Oh dear lord, there's a person there too. I'm trying to avoid all people because it's super awkward. I'm gonna stay here. I'm not even at my gate because I went on a little adventure to get headphones because I forgot mine. Anyways, it's like 4:30 in the morning. I'm going to Mexico, obviously. Where else would I go? I literally just went to Mexico and Illinois. I'm going to Mexico. I completely shaved half my eyebrow this morning at 3 a.m., so it's a great day. TSA almost broke my eyeshadow palettes. They patted me down. Starbucks is closed. It's going to be a whole adventure, but we're ready for this. I'm like that lady on Twitter with the nails. You know what I'm talking about? Anyways, okay, sorry, I'm so weird, but people are looking at me, and I'm just gonna see if these wireless headphones that I bought work, because if not, it's gonna be a rough day. A rough day, y'all. This man is looking at me weird. Okay. I'm gonna go now. Se les atrasó el vuelo. Un día. Ayer regresé pa'l pueblo, volví pa'l pueblo donde nací. Ayer regresé pa'l pueblo, volví pa'l pueblo donde nací. Y volvieron en bandada tantos recuerdos que mi alma anida en sí. Y volvieron en bandada tantos recuerdos que mi alma anida en sí. Ah, el olor a canela. Ay, las orejas y el requeso. Ay, el sazón de la abuela. Ay, mi madre que era una canción. ¿Dónde andará mi amor y sus ojos negros? ¿Dónde andará mi amor y su corazón? ¿A poco? ¿Qué cosas? Ciérrale, Carlos, hijo de su madre. Llegaron las flores. Las flores, se le pasan las flores. ¿Esa bicicleta de quién es? Yo me la llevo, ¿eh? Sí, sí, sí. Llévatela. ¡Órale! ¡Las flores! ¡Pobre chaval! ¡No! ¡No! ¡No saben dónde está su casa! ¡Las flores! No es la familia Flores, ¿eh? Llegó la familia. ¡Llegó el pollo! ¿Ves que les dije que el pollo? ¡Ay, el pollo! Y te saliste con ¿por qué no me dejan pasar? ¡Ay, no me puedo yo Susana, baja un poquito el remo. ¿Y a Susana? Aquí está. Entonces, ¿quién habló allá? It's day two. And I'm out here looking like a crackhead with my makeup. But, you know, we're straight chilling. Just doing live. We're about to go to Tonatico. Chill. I don't know, buy some. I don't know what we're gonna go buy, but you know, truly going to get some tacos and some cheese ice cream. That's what I'm going for. But yeah, I kind of don't look like a crackhead, but I do. I look more like a crackhead person. The fit. Such a mood. Such a motherfucking mood. I did not say those words. Mm-hmm.
esos son como Rita. Pues R-I-T-A. Rita. Rita. ¿Entendí? ¿Está bien? Rita. Sí. Es Valeria, pero le decimos Val. Sí, ahora sí le empiezo a decir a Valeria, porque ya no se me pegó. That's some heat. Va el frío. No le puedo mover. No, ves, no, ves, no, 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 ya los que no le muerda, que sí lo parta, que lo reparta. Dile a tu canazo. Y la chona la mueve para la quebradita al ritmo que le toque. Y la chona la mueve al ritmo que le toca. Vamos el día 3, ¿verdad? ¿Qué día? No, no, mami. ¿Qué vamos a hacer hoy, mami? ¿Por qué sabrán eso? Gracias, chofer. Dale, thank you. It's my grandma's party. No habríamos de pensar que es macho. ¿Qué? No se puede. We'll be right back.
Yo sé que la vida es corta, así que también la llevo. ¡Carolas! ¡Oli! ¡Una! ¿Qué creen? ¿Qué? ¡Que yo voy a ser tía!
mejor compras una michelada. Es un macizo, a ver. ¿Quién no. quiere el macizo? No, vaya siendo. ¿Así o lo quiere un poquito más blandito y otro más blandito? Ahí está bien. ¿Sí? ¿El otro así o más blandito? Ah, sí, está bien. ¿Está bien? Uh-huh. Me preguntaron de la tierra en que nací. Soy de Guerrero, con orgullo respondí. Soy un que miedo ese ha de ser matón, por lo que supe que hay una equivocación. Guerrero es un beso de la sierra con el mar, cantar de un cenzontle y rugido de un jaguar. Es una guitarra entonando una chilena y es una morena zapateando sin igual. Es Guerrero un campesino que trabaja por su tierra, su familia y no se raja. Es un niño y con un sueño va a la escuela. Es bandera tricolor que anda en Iguala. Es un paraíso si quieres vacacionar. Es luna de miel, es un nidito para amar. La mejor ventana para mirar las estrellas. Y tiene sus playas mil bellezas sin igual. This is such a mood. This used to be my old school. Like, I went to school here. That, I don't know what this was. This was first grade, and then that was second grade, and then third grade. And then we had the bathrooms back here, but the bathrooms were those ugly blue ones over there. And like, those were sketchy. I hated going to those because they'd always say they were haunted. And then they built these new ones, and they were a little better. But I was so scared of them. Like, wait, you scared me! And it's so weird. And we all played, like, everyone played soccer back here. And then... aww, look, they're all lining up! Yo quiero mi juguete del día del niño. Le tomé foto aquí. No, nada más los amarran en la noche. Ahí le va, ahí le va, ahí le va.